Díomh agus fáilte arás roimh cát san áit, faoi láthair tá mé I Lau agus tám díreadh críochnatha ceithre lá glúis rothair an lúb tá ceic. Tar liom má achtar deireadh I Lau agus mé oileán récúiseach darb anam Don Det. Díomh gacéine agus fáilte go Don Det. Tá sé seo ceantas na 4,000 oileán. Tá 4,000 oileán I láir an Abhainn Mekong anseo idir Laos agus an Chambóid. Agus for réir seo éime stop deireadh anseo I Laos agus is bralam Laos. An tain road faoin na hill anseo. Tá sé dacr chun teacht anseo agus sin an tain road lads bhí ihe ú fásach gom. So thosaigh sé ag a 8:00 agus bhí bus agam ó Takek, so rinne mé an lúp Takek agus féic an físeán seo má tá simagat in san lúp sin ó Takek go Don Det sin 2 uair 10 an bus agus bhí sé garbh. So leis na busna an seo I Laos tá siadú fásach na sleeper bus so tá laba the hoist agent ann ach tá sé just nach mór níos mó ná ceann single a cai tú roint le duine. So beag tú ag roint an laba le strán séir, tá sé mícompóir ach ní léon spás agus cai tú an mála sin bheith gus comá lads agus tá na bór an seo ú fásach. Agus an sin taréis 1 uair 10 stop an bus honmar bach as an bus agus bhí sais pick-up truck ann agus bhí an uair deireadh ann agus bhí mar gramatha le dúbhnú daoine is seach sa pick-up truck sin agus an sin bhí trusbád sais garda going agus bhí sin actually go bra an Mekong an seo go dtí Don Det mar is ceantas na hileán agus inis tá mé ag lurg Laos-Tín mar níor churas aon rud an áirithe níl anna chuid lína I nuachar agus deirtar go sé níos fearr just chun teacht an seo agus cí chaitá le fáil ach an nó for réir tá mé ag siúil le trucan ó méidir agus ní léon rud ar fáil agus tá seo go traim so agus tá sé te so yeah, sin an lá go dtí inis ach is bralam áit go dtí inis just chun bheith siúil timpeall néine an glú seán tána cosáin mar seo so rothair tá ann an chud is mó so tá mé ag tanú le colla agus just miscí le uair cléig níos déanaí agus tá Laos-Tín curtha an áirithe gom inis agus ní féidir liom seiceála seach go dtí a 11 so chuir mé rothair cíos agus tá mé just ag rothaíocht timpeall na hileán seo agus tá sé cósúbhnach cóciúin gach rud gur bralam taréis cúpla seachtain anna gnóthach an seo I Laos. Okay, bála dul inis bála dul inis té trasna má sibh nach chuid sibh go tá sibh go léir dul ceart colóir. Tá na páistí an seo có glóide. Tá siad a gcónaí ag manga gáire sa seáid báilta seo.
Anis tá mé tar éis dul trasna an droichead go dtí oileán eile d'Abhainn an Don Khone nó oileán Khone agus tá ceann seo bhaid níos mó ach tá tréin an seo agus actually nuair bhí na Francaigh an seo thóg siad na tréin an seo agus bhí stáisiún tréinach an seo I Don Khone ach for réir níl sé ann na hiile ach seo just nád is tógad an stair sin. Chaith mé an chuid eile den lá ag rothaíocht timpeall Don Det ag fáil bia agus ag ligint me scíth. Agus fáilte arás rih Don Khone. Tá mé in nuamh ag dul chuig na hasanna sin. Lí pí som pamit an talamatá ar ceapam agus fécinn siad anna leathan ar fad. So yeah, tá mé ag tanúla sin le tá sé teanmh. Tá sé trucha seacht céim. So yeah, tá súla gom le cúnamh dé go méid mé an dul seach sa risca. Ag leirg áit chun snámhí dhéanamh an seo agus tá 6 páirc an seo ach tá gacrad có trim de crín na delóga an seo tá gacrad 6 marmh is tóga leis an aimseir just có te anna go friúil ná aon rud eile tá feicithe gom an seo sa Laos. Ceapam gur bé seo an áit chun snámh taobhhirir dom bhuichas le dia tá mé ag fáilbáis an seo. Ní éigeann sé anna gláán ach tá mé cóte go tá chun rud a sigarí nos. Agus ní léine isteach in éon áis ach cíimiid. Daimsigh mé trá ar an abhainn agus bharrtaigh mé snámh eile a thógáil ann. Tá sé cóáis níl an uiscáin seo fuair néalchar agus gach ile áis na raibh ag snámh I Laos na lagún agus mar sin de bhí siad le fuair anna uair agus bhí sin go hálainn anna refreshing. Díobh gach aine lá eile íomhing an seo I Don Det / Don Khone. Tá mé Don Khone arís an ómh. Tá go sé níos mó agus tá anna chuid nachhfuil feicithe gom. Tá gach piasa a Don Det feicithe gom agus breala bhí sin cuma gur féidirlumm just muscí ligint de hamach ní rud éigent. Ach ar maidan sola héan an teas anna trabhar feld. Tá mé mu ag rothaíocht arís timpeall Don Khone na piasí nachhfuil feicithe gom. Ceapan go bhfuil as éigent eile ann. Níl sé sa léir ar an léirscáil. Bye-bye. Khone Passoy waterfall. 2 kilometre. Okay, seáil bhíd amach é is tócha. Tá sé gwaoifar an óbh lads. Agus tá mé an bhuiid faoin tú hairí féicear seo anad hirim. Ach fíorheas tá bóin seo. Cúpla bó. Níomh bó. Cad é an scéal. Glóta. An muis a farc mar bacór. So tá mé an seo inis beagnach ar an as agus tá dréid sais don séireach féiceann sé an a sketchy ar fad don neadidir an rocking mé
thar sin mar tá sé ard galore. Táspáing mé is tíobh tuisciúil sé just loud typical. Oh, it says no entry. The bridge is closed for maintenance. Huh. Yeah. Ní chuann sé sin úntas orm in Néalchar. Bhail is tóglam nach bhfuil mé ag dul chuig as anmh. Bhuail mé le daoine an sin agus bhí siad fós agsúil ar an droichead. Ní fécinn sé sa bháilta, tá sé dúnta, so nílam chun sin a dhéanamh. Tá bhí just cáin bog ar aig go dtí an céad áit eile. Deirtear go bhfuil thuirt sa starúil an seo ach dúrach é sin ar Don Det comá agus níl annach le leat de droichead nó bhaideach nó rud éige agus sin an méid ón am a raibh na Francaigh an seo. So féic mé ar ach nílam agsúil mórán is tóca. Ach just tá sé go híomhann chun bheith ag fécinn ar na feirme agus na háisina beaga cosúla seo tá sé cód difriúil. So támsásta just chun rothaíocht timpeall áite chun an iarna ra. So seo é gach aine, seo é an Calafort starúil an seo. An tanimitá inis ar ná Abhainn Mekong agus tá sé beag go leor tá train eile an seo cosú leis an taobh eile duna lán agus an Abhainn arís an Abhainn Mekong agus ag an taobh eile de sin an Chambóid. Beag mé ag dul ann marach. Ooh, spoilers! Dréir dalrúh comá seo í an áit is fearr chun na delf iarmhadia eáil. Níl anna cuid is na delf sin fága sa dam an Néalchar. Nílach 300 nó rud mar sin fága agus coníonn siad an seo san Abhainn Mekong. So is féidir leat bád a thógáil amach. Is dócha ní eicem aon rud really faoi sin. Agus mar dúirt mé, díreadh an sin an Chambóid. Tá míad cócóngrach inis tá sé díreadh trasna an Abhainn. Bhfuil gach aine tá ag fécinn an seo ag Melina Gréine Deirneach an seo I Don Det I 4,000 Islands agus forréir Melina Gréine Deirneach I Lao go generalta so tá brónar an foiil sin ach ag an am céine tá sceisiimíní arm chun boga ar aig go dtí an Chambóid. Cha mé an tróna ag ligint me scíríis agus ag snámh ag Laos-Chambóid mar tá sé díreach ar an Abhainn so bhí sin go híomhing chunig mé anna cuid buffalo isce agus mar sinnde so just an áit seo tá sé go suúbnach. Cópar an túil agus bhain mé fíor hatnamh as mo chuid ama an seo ag ligint miscí agus mar sin de níl mórrán le déanamh agus mna bhfuil mórrán ama agus is dóigh lom go méid sé dúsánach beidir gan bheith ag boga an timar fad ach mátá tú ag taisteal go fad termach tá go híhann gan bheith ciúntach gan bheith ag bratha sin drone gan bheith ag bratha ciúntach gan aon rud a dhéanamh. Lao bhí tosa do creta ar fad. Caithfidh mé a rá beidir an tír a barlam san áide hir hascadíanais chun spóireach ach bhuain mé fear hatnamh as agus cíigh mé sa céad áit eile sibh slán libh.